nangli tumaphan tong sikot pen chopa theke la pulo athima non nangli tumsi ansu se kilang cari atumlo sitabe non nilitum la so langdun et pen nilitum Congress Party ta nilitum Ladakh Sarupathar angkang bate tum lapu under bukajan etum la ana homosti lostame no tum Congress haiji ason si nilitum theklong lo pen ke nilitum Congress highway ji la pen ke dak nilitum non tong sikot pubang ke lalo athima Ladakh Sarupathar pen amat sitame nilitum aka kaprek party pen nitum candidate do iko lasi alang litum candidate alang tum pilabupo they are not competent asin tum ken tum mithang phasi che theklong lo penangli tum tame kilang charia tum sitame nangli tum anso se theklong lo je akaprek independent a party tum sitame non ala Simeon rong phar alangli sitame alangli thudun lo laso pen ke non alang tum nilitum Congress tum ke pusi pulo je BJP has got team A and team B lasinon ke Simeon along ke team B lo alangke apena parta hala Simeon ke aprang kaningje bangke alangli independent candidate kiningje bangke alangli Jogot Singh against alang ningje lo Bonsita, it's a very fortunate time for us, for our Congress Party. Nili tumabangke, nona bangke, juntu Simeon independent candidate kasor sarvek, Jogot Singh ingti apansi, alang like, alang tumke ako, alang tum dorapet lo. Asin tum Congress fan ke plus point lo. Ake BJP ke nili tumpen ke, lake nili tumpen sedan de, nili tum chini, alasi nili tum, nangli tum fan tong sekot. Kihang ang theke lalo pen ke isi nitum rat dak nitum Sarupathar rat bate kadu kawe Karbi Anglong rat phansitame nilitum Congress party banga message ke la hello atumi dak nilitum Gaurav Gogoi MP opposition leader of the opposition in our parliament lasi nilitum bangke lalo je lamklar ke nilitum chaktapte nilitum kachi chak juntu bangke tum Congress party tum bangke nitum pichun vegji lake nitum da kado kawe ilitum kado kawe Karbi Anglong rat kar I nitum la hemprek 244A bangke nilitum ke phere repin pen aprang ke litum chichima tha je tum mane itum Karbi tum that si chehang chot walam it is not supported by any political parties pupu hai Asong kaprek apor sitame kaprek leaders atum sitame alang tum la various parties pen ASDC hutame litum kado kabeta theklong lo hemprek farman si chesong lo pen ke non ilitum non helang song trok atum sitame alang litum ari chirungdam lo sitame Karbi Anglong arat kitindun na bangke litum hemprek farman ta hadak dolopo but it is very unfortunate itum bangke ningduk alam latum kecit tok dam along sitame ilitum ke kacini dun ke hemprek farman ke ave lasinon ke the only hope and the only party that will fulfill the dreams of ilitum dak Karbi akimang ilitum kimang hemprek 244A bangke it will be done it will be possible only by Congress Party lasi nanglitum phanon tong sekot nilitum la media pensitame da ilitum da inut bahini chethan chot ke nilitum alam le at edat tahai pusi nilitum mathaloje through our respected social medias ba nanglitum media atum pensi nilitum la salam the chethan rab jirji pusi nilitum nanglitum phan tong sikot sitame nang chophai igdet lo nelimen ke mili teron pi neli arpu ke ne Assam Pradesh Congress Committee along elitum la tribals department pudola halada neli bangke I am the vice president nonangli ke thek bonong la Sarupathar homosti along ke hai chototeron kon ba votan sai pani
Nilitum ke claim ke da mating pen as per our analysis nitum ke we expect above 4,000. So we are the winners. Ke lason si puji saratum media nang litum kachinghon media ang no nilitum thang talahai ke chipatu te ba ferere nilitum lason si puji a rolling stone gathers no moss pudi alang litum jong si ahok at congress aphan a party along ahok at party ke we are in a democratic country, we have democracy has given us rights di political party ke ajara party long sitame alang litum congress pen alang litum ticket long leder ama damjui pubang ke it's their decision and it is not important to us pubang sinitum pui hai do ne ave ne it's up to them, but the people of Sarupathar athemai tunge voters nai mati. So we Congress party say we don't need leaders, we need the voters. So we are connected. Itunke voters supen we have already connected with our voters silently, and people are with us. Congress party long sila to nili tum long si dolo nili tum lake we are confident. Laso putha gabang ke alang litum nilitum Congress party has already means informed. We have been already directed as soon as the KAC election non ta nilitum phansi da ilitum karbiang long phasi na inghong chotlo ilitum ke la organizations tum la both district level block levels mandals lasan la hai la banke nili tumbange non la all it will be done in election process. It has been already announced. Itum announce elo la banke. So non immediately la alang litum la ticket kilong liatum contender tum alang litum la puchikili sa ebonke nili tumbange will live mane freely. Alang tu pidelo de alang litum either they like to remain in Congress or they alang litum nije si Congress a party pen kedam etum le kachi free kali la sinili as an observer la hen nili hala suhut as an observer si alang tum phan nili langdun lo alang litum alang tum jo si ahok at Congress pete alang tum chiri re da jike angke mathalo ba accepted la hai sir lake kali nilim kachirap do nilimat do I'm in touch with bongso lekte and he is going to win lata nilinang than unlo athiman nilitum angsong pen lason niliphan bangke daito ke Sarupathar si nang pil hai la nang li bangke ladak le handle do no pusi da handle but still then I have done my part as a senior Congress nili lapu bongso penta touch do. I have been in touch with Suren Singnar and silently nili to Congress to mage lason si mane campaign lo this time and then previous also we have been doing this sa prang tanali tum chini lo tum Congress party ke kerem kali we were the winners nili tum confidently I can say we can say jeni tum bangke ke hai said it is due to electronic voting machine we have been cheated. Congress long ke bangdo non tanali tum pen nili tum chikak delote non call nangli elo around 20-25 youths. They are all from BJPs and Simeon, and we are glad to inform the people of Sarupathar and to all the people of Karbi Anglong etum ningarong alam je even Simeon rong fur alang ala polling agent tanili tum long bang adlo lembang pu to phan pinong ve da press meet lo nang chitong don pon to phan aprangsi kachuru kadom pijirlo non election poll vote kerega por party tin da ke hai kang tungdu keremi tungte nitung congress atum ni semet lak 22 nong Sarupathar constituency beda haiji haivekji lapen semet non oveki mi tuma phan kachuniri kang tung bangki lituma congress mat akaprega party asongja penong ki thudun la kindet tum ar nang litum le lin ra komasi tum Sarupathar phan nang ke japon thekjima lamang so lamba nang tum charju tha an le nang tum penab dik nang tuma dor ke so awot piduno
จะเสม็ดนนพงบทที่พิลองเจ้งบางผู้บางปีตาดูตาให้สตามีนี่เลย I sincerely ตั้งแต่ปันข้าจนิริบางละ you think and rethink then you vote because ตุมกระดูกกับการบิงลองเป็นหลังน้ำลบเตสุรบทาร one of the backward bila puya constituency boleh puda coklah stame pini ani litu mahok songja ave bulang tangte litu maphan surbathana paching thurji aphan ke une non BJP pen ticket ke wandet abang phi stame alang li VDC chairman ka dok ka ve ki dohut ke claim nanji ke dam nanji kam ta claim thek te non alang li non ticket che wandet le non haidel te alang claim thek jima rada tum char junang ji di la hello la pen la sonda taxi song ve tum banki thudum na do so alang tum phang ke tum thang pudun thai ve tum che claim lok khai phang ke stamil alang tum ke isi pen si cheng nang kok po votes isi hini pen si stamil tum congress atum ke ning ke che tip ke kroi tip di alang tum ke non ta do la si tum ke 1000 pen si sapo ke tum ke bo da pulo tum more than 4000 plus pen si haiji pen highway ji athema rat ni tum long do la pen atumi ke dam tang ani ni tum rat along ke dam congress Asong ja tum itu ni kacing hona parti la puna an la so pen ni tum ning the dam je mo ni tum tangka maha ka do ka ve alang tum pi thek theda ta hai sami alang tum phan congress pen ni kacing sam pen iri pak arjan long vote pg pusi ni tum ning the pon la pen alang li sotro teron alang li indut ke mesena bangku alang li rada sai claim pon thek ji athema noi tum election por si kaprek songwe to hola he tum dak surbathara ang chon pro chot nang li langnam tha APS LC pen sar bapuram terang alang li ahomosti ta dak khali di matha nang ji donat award sta ve itum phana pa mang hu nang kelang rem nang kelang drop pencil nang dang nang thu dum lo te la son sona bang phu phai tum pe hai ji ma char ju thara da tum di la son thak thi simyon rong phar alang ta song ve pen lomati di te alang li tum phan sta me e ko son si li tum phan ke japon thek bo mona hai det te nang rem det te non alang li long ki dun toy abang phu bang phi tum ari so i jang tum they will be frustrated alang ma ganing cho pi ge tum apor che padam because non election apor di tum hide ke hai phon si ka bor i deni ta is tuma future si ka che involved dun di deni tum mona hide poten ni tum ke mang a he son amung rat phan claim bon thek jip bu mo ba nang tum na karju Daniel ing 11 edison alang tum arong gedam tum deken hang bom hutsta apak le te ke chewana bang phu bang pista ni tum congress along arjap thiji pu te pini ani edison Daniel ing ti konat la this is the loyalty and the sincerity that you have to your party my dear for your own benefit don't play fools with the people of our Sarupathar di la chok che di tum ahok ko songja tum rong rup to war ave ki dun alang ave di school college ki dunji tum higher secondary anta ave non jogot inti kedam tang iam barim alang li che po ok dun di mesen alang li phan mesen ta hai sistami alang li son rat phan claim bi thek the abang khu baje kajir po sitami ni tum congress tum ka amundu festo masi tok tan krener cap doda di ili nona theklong apak ta BJP tum da manifesto release le atimita himonto ta wanglo CM ta kadom terang pi phan vote palak kek nang kahang na kerek phan alang li phuthak wang pi ta alang tum manifesto ning jema athak alam sin ning je chot kadom terang pi phan hai non to wang pi po kadom terang pi phan pe hai non lang nang pi po di la kali don tum dak tok jir nang ji teman ning kan phong bon tum dak sipensy che song thong claim tum dak ke tok la pilang claim pi bidat ke itum long jakong doji sitame congress tum la kali aku ning arong alam bang ke patu we head itum jing hon gorob gogoi sar ta itum long wang kali ke cheng si alam kaneng je pilo article 244a karbi akemang rata tum akemang pachun wegje lason thak saksi ning arong congress atum claim bang phi tum lesim tangka we maha we ralong dam la helam ning je manifesto lam ning je ke tok cheng alam ta la lo pachurai kali don tum jo rata ki akar in nei Kethenai article 244a kena pachun veg jipo BJP sarkar la agenda masih velo dung small state agenda masih velo lapen chithan thai thave delo prime minister Narendra Modi loring tp long ke bang husi thelong dak lo donatum ningje dun bang ta he de hemprek nang jipo ke asin ni ga chunung ri je semen not ove kimi tum sarmar sarpi sarpu rad akar I article 244a ke congress atum sinang pi un choji athema congress sarkar man tum 1951 anin kan sami karbing long district mahang na pa theklo ru samson sing in ti akemang tum mazo pachun thegi simyon ing ti down e bapuram simyon rong phar down e APS LC down e di pen independence atum down e di lag BJP un ilbo ratum chini prong lo te non ko malak un bo di congress atum avet congress pan ning the tha donatum congress pan atum kroi tha congress pan awar sabitha thamai tum kaching hona candidate sar soto teron aning mesen rad claim bangphu avura claim hut komalo dak ang tangmen ke bang tum dak krab dun sitame elang li rad sai phan ke claim bonji phan
along kisung hut arjab dun tomon thepri ke bang lang thepi ke ban alang li arjab dun congress candidate la son as candidate phan ke long ke litum ko pai donatum la si je se menon ove kimiatung before you vote you think everything then you vote for a good leader who will lead you to the right path for the development of Sarupathar constituency silan than sin lam theng tonic olokadom Himonto Biswa Sharma Assam CM Karbenglong ko humri long a constituency tinong ke bang long penang constituency long alang li lam ganing kita kang je jatin atuma phanta long le pota ron lapok ilapo walam pu thanang le tum congress ahin bel pisi pu ding Pherangke bang kini tum gening duk pik la solam karjulong la social media la pen news long thaklong peng ke being a karbi adi cheng mane aning sang pahang dak lo so ni 6 sidul aning si nang pahang dak lo ha so ni themai tum tok ang lo 6 sidul long ente ang tang pen ke bang abang phu bang pi tum phan ke dak long le pota pi long le di sitami alang linon election apor alang tum BJP chi pahai bidi abang alang tum abang sorat atheng do kaning je bang tum karbi rat karba rat tum dudunang ne di itum along le phelangsi kithi po pini arni alang tum phan alang tum chief minister Himonto Biswa Sharma kaning je ke dak hai la tum ang tang beng ke bang tum ta long le chinam long popo di pen potas dan nikre pho ke pi vek popo la kini tum being a karbi la pen tum congress asong pen la condemn because itum mo pen dan di pulo tum radakar e article 244a di 6 itu adi la bang kini tum alang li long ke che don thek the la sinon apor election apor kali don tum saminang tum phan tada thengno nang tum man ka chuning ri bang laglo la he alam tum matha lindun si non apor komasi ke chok che ke chok ma ilitum thanang ji ilitum baching hon ru semson sing tila ke mang pen lang li an che badu men karbiang long na palong kali sitame nona por lang tum la he kaning je BJP sarkar tum la he chief minister tum kaning je lam ke ning duk pik la pening oi pik hinyang la sine ove kimi tum phan je se me tum kar dak Sarupathar la pen karbing long rat ke do akorte la pen je ratum ta pen ke theke ding sarpi sarfu sta he alam ke non litum che mathal nang je por ahok party ahok song aphan tum ke phai dun ji ke tum tangka ma 100 kali stamil he long le phelang long ri cherai kom ji pute la he nang ka jai thap nang ja pru party long ke cherap chi tu tun te det tha pu sin ni nang tum phan abang so channel la hin pen nang tum phan chuning ri